Vawisuna ei chengna khawvela hin Krista Isu chu taksan eini lai um ta naw sien khawm, ama zui dinga inpeia inpehai ta ding chun Krista chu ei ban phakin a um zing a. Thlarau chenchilna chu thlarau mit bawkin ei hmu thei hlak a nih. Chu thil chu khawvel ngaia chun invetthlak le umzie bo ni sien khawm, ama ngaina neia sungril nun inrum hlakhai Lalpan a nghatsanin a hnawl ngai nawh. Jeriko khaw kawtthler lampui sira mitdel Bartimai Kristan a nghatsan phal naw ang khan, lungril le thlaraua ama kotuhai Lalpan a tosan mei mei ngai nawh. Ringtu inti tam tak chun ei hringnuna lal ni ding hin Krista fiel loin khawvel inhawitirna le mawinahai hnawtin ei tlan lem hlak a. Harsatna le buoina ei tuok chang khawmin, mihriem varna le remhrietna, mihriem i siem fawm dan le dunhai hmangin ei harsatnahai chingfel ei tum rawp hlak a nih. Amiruokchu thudik danglam ngai lo le danglam thei lo a um a. Krista ṭhang lo chun mihriem hratna le remhrietnahai hi iengma lo an nih ti hi a nih. Eini le eini ei insanhim thei nawh. Pathien ṭia a thupekhai zawmna nun chauin a mi sanhim thei. Harsatna le buoina i tuok changin sepui ru tura tu rel loin Krista chu ko rawh. Lungril sawlna le beidongna changhai hmanga Setanin a awk pha che khawm Krista chu ko rawh. Suol ringkawl batna khur thima inthokin Krista thisenin a sanhim thei che a. Ieng thil khawm tuokin, ieng ngirhmuna khawm ngir inla, Lalpan a mihai an phatsan ngai nawh. Lampui sira ṭhangpui ngai le beidong takin lo ṭhung ta ang la. Chu lampuia chun i hmelhriet hlak mi pakhat, thilthawthei le hausa deu el hi hung ta ang sien. Beiseina insang tak neiin chu mipa kuoma chun, "Unaupa, mi ṭhangpui hram rawh khai," tiin lo ngen ngei i tih. Amiruokchu chu i hmelhriet hlak pa chun i ngenna chu hnawlin, to ṭawkin maksan dai el sien che, i lungril na hleng a tih. Mihriem rama hin chu ei beisei le ei ring zo em emhai damin an mi nghatsan dai chang a um hlak. Chu chu mihriem mizie reng a nih a. Ei Lalpa Pathien hin mihriema ringna ei innghat pal ding hi an lau em em a. Isai bung 2 chang 22-a khan, "An hnar chauha thuk um mihriem ring hi bansan ta ro. Ieng kawnga am ring tlak an ni hrim leh," tiin a ziek a nih. Ringtuhai ei vangneina chu ei Pathien hin mihriem mizie le mihriem lungril ang a put ve naw a. Ama beiseia nghaktuhai a nghatsan ve ngai nawh. Ama ringa ko lawm lawmtuhai hmu naw tehlem a thaw ngai bawk nawh. Mathai bung 11 chang 28-a inthoka 29 kha ei en chun, "Nangni sin inrim le phurrik phur po pohai, ka kuoma hung unla, keiin inchawltir ka ti cheu. Ka ringkawl bat unla, ka kuoma inchuk ro. Thuhnuoirawl le lungrila inngaitlawm tak ka ni hi. Chuongchun in thlarau ta dingin chawlna hmung in tih," tiin ama zui nuom taphawthai a mi ko lem a nih. Taksa le thlaraua damna beiseiin Lalpa chu i nghak fan fan hlak am? Ṭhenkhat lem chun nghak sawt ei lo inti ta viu khawm a ni el thei. Lalpan ei ṭawngṭainahai a dawn nuom ta naw anga ngaina dam ei lo nei hiel ta thei. Lungrila ei vawng tlat dinga ṭha chu ei Pathien hi a mihai ṭhangpui dingin an hmaw ngai kher naw a, chun an hnu ngai bawk nawh. Ei ṭhatna ding a ni chun ei tuor khawm a phal a. Chuleiin beidongna ni nun kha inhne bantir ngai hrim hrim naw rawh. Lalpa mitnau leng mawi le ropui taka indin i ni kha. Sam number 27, chang 14-a khan hieng hin a ziek a: Lalpa chu nghak rawh, hrat takin um la, i lungril chu insukhuoi raw se, a nih, Lalpa chu nghak zing rawh. Unau dittak, tuhin insukhrat la, Lalpa i huoisenna awmphaw kha inbel ṭha nawk la, beidawng loin suol ral do dingin ngir tlun ṭha nawk ei tiu khai. Nghak sawt viu ta inla khawm, ei thlarau vanram annawleh hremhmuna tirliem theitu Pathien hring ringa nghaktu ei ni leiin, i lungril kha sukhlim la, i mitthli kha hruhul rawh khai. Thisena intlansa Krista rohlupuituhai ei ni si a. Ei Pa Pathien hi mihriem anga mani ngaidan sukdanglam zung zung ve dingin ring naw la, Pathien ei hmangai a, ama chu ei inpawpui nuom tak tak a ni chun, a thupekhai zawm phawt ei tiu khai. Luka bung 18, chang 35-a inthoka 43. Chun Jeriko a tlung tawmin mitdel tu amanih lampui sira kutdawin a lo ṭhung a. Ama chun mi fe ri chu a hriet a, "Iengtizie am a ni ta a?" ti an dawn a. Chun anni chun, "Nazareth Isu a fe a nih," ti an hril a. Chuongchun ama chu, "Isu, David naupa, mi lunginsiet rawh," tiin a khek a. Chun a hmasahai chun to dingin an hal a. Nisienlakhawm ama chu, "David naupa, mi lunginsiet rawh," tiin a khek zuol det a. Chuongchun Isu a ngir a, a kuomah hung ṭhuoi dingin thu a pek a. Chun a kawl a hung tlung chun, "I chunga ieng ang am ka thaw i nuom a?" a ta a lo indawn a. Chun ama chun, "Lalpa, hmu thei ka nuom," tiin a dawn a. Chun Isun a kuomah, "Hmu thei ta rawh khai, i ringna hi i dampui a nih," a ta. Chun kar loin a hmu thei nghal ta a. Pathien inpak pum peiin ama chu a zui ta a. Chun mi po po chun chu chu an hmu chun Pathien an inpak a. Bartimai mitdel chu Jeriko khaw kawtthler lampui sira mihai sawmdawlna beiseia kutdawin a lo ṭhung a. Chu lampuia chun Nazareth Isu a hung a nih ti thu a hriet a. Khalai lampui sira khan ni iengzam, thla iengzam, kum iengzam Lalpa sukdamna kut nghakin a lo ṭhung ta ding chu. A sur a sa hnuoia Lalpa beiseina neiin ieng chen rawm lo ṭhung tang a ti aw. Ieng po khawm chu ni sien, a poimaw tak chu mihai hmusitna le endongna tuor rawp hlak, mitdel le kutdaw el khawm ni sien, beidong loin a lo la ṭhung zing a ni kha. Bartimaiin Pathien a ring zie kha a ropuiin, vawisuna Krista Isu hnik hnungzuituhai ta ding khawm hin entawn tlak le inchik tlak tak a nih. A bul hnaia mihaiin to dinga an hal hnung khawmin, "Isu, David naupa, mi lunginsiet rawh," tiin a khek inring zuol sau a. A khek ri kha Isun a lo hriet phak a ni chun, ngaisak loin a maksan el naw ding a nih ti a hriet a. Mihriemin lo nghatsanin lo hmusit hlak hai sien khawm, Pathien ruok chun a nghatsan naw ding a nih ti hi, hi mitdel kutdaw hin a hriet chieng em lei a nih. Chuong ang bawk chun eini khawm, ei ngirhmun chu ieng anga derthawng khawm ni sien, ei harsatna tuok chu inril hle hlak sien khawm, ei thil mamawhai eini nekin Lalpan a hriet lem a, a thupekhai ei zawm a, beidong loa ama ei nghak zing a ni phawt chun, suol leia voi tam tak lo tlu ta hlak khawm ni inla, Lalpan ei hringna a mi la hla pek sung hin chu sandamna hun ṭha ei la nei tina a nih. Iemani chang lem hin chu einia suol sinthaw leiin ei Pa Pathien hi hnai ṭha ngam loin ei um hlak a. A bik in inhunna sunga lut khawm inthlahrung um ei ti chang dam a um hlak. Ei lungril ngaituona, ei ṭawngbau suok le ei chang ziehai Pathien lawm tlak niin ei hriet naw leiin, ei ṭawngṭainahai khawm Lalpan a mi hnawl pek ding anga ngaina dam ei nei hlak a nih. Hieng anga ngaidan indik lo hin ringtu nun hi a chawk buoi rawp hlak reng a nih. Ei Pathien hin mihriem lungril ang a put ve naw a, Mihriem inkhi danin hringnun hi an khi ve ngai bawk nawh. Eini ringum loin um hlak inla khawm, ama chu ring a um a nih. Hebrai bung 4 chang 16. Chuongchun zangaina ei hmu theina ding le ṭhangpui ei ngai pha a, ṭhangpuina lunginsietna chu ei hmu theina dingin, lunginsietna lalṭhungpha chu hui takin hnai ei tiu. Unauhai, Pathien lunginsietna lalṭhungpha chu hui takin hnai ei tiu aw. Mihriem mihriemnain ei inngaituo pha chun ei thla a sie hlak a, ei na ngawi ngawi a, ei ṭap hlak. Mani le mani ei inlunginsiet a, midanghai hringnun ei soisel hlak. Amiruokchu, hienga ei um chang hin, ei tuorna sukzuoltu le ei tuor hun sung sukseitu chau an nih ti hi ei hriet a va ṭul de. Ngaituona ṭangkai lo, chapona lungrila inthoka hung inṭan, mani inngaihlutna mizie hi ei bansan naw chun, ei hriet naw kar Pathien Thlarau Thienghlim chun a mi maksan rawp el ding a nih. Thlarau Thienghlim chun lungrila thuhnuoirawlhai chau a chenchil hlak si a. Cross lera Krista tuorna le suol sawpfaina thisen hung luong suok kha a hlu em a. A hrang chat tawm ruoi khawma ama soisatuhai ta dinga la ṭawngṭai a, Pa, anni hi ngaidam rawh, la ti ṭawk ṭawktu Krista hi mani hmasielna lungril put pum zing chun zui ve thei ngai naw mei ni. Ei lungrila Pathien ei ring zo nawna suol kawp tlat hi sie hmang ei ta. Lam sira ṭhung mitdel Bartimai ang khan, Nazareth Isu, mi fe pel naw rawh, i hmel min hmutir la, lampui indik chu mi kawk hmu rawh. Ka thlarau mit hi mi sukvar pek la, Lalpa, thlarau khawvela hin hmu thei ka nuom a nih, tia ama ei ko pha chun, a lunginsietna kut chun mi hung ban a ta, ei thil mamaw le ei lungril dit zawnghai khawm a mi pek ding a nih. Krista thisena innghat pumhlumhai ta ding chun, ei thil tuok po po hi ei ta dinga ṭha vawng a lo ni hlak si a. Thilthawhai bung 2 chang 17-a chun hieng hin a ziek a: Ni nuhnunghai chun hieng hi hung ning a ta, mi po po chunga ka thlarau buk ka ta, chuongchun in naupahai, in naunuhaiin ka thu hril an tih. In tlangvalhaiin inlarna hmung an ta, in tarhaiin manga mang an tih. Mi po po chunga Lalpan a thlarau a hung buk pha, hlawkpui ngei dinga ei chanvo seng ei chang theina ding le mani chanvo chang ve phak loa ei um nawna dingin ṭawngṭai zing ei tiu khai. Thlarau chenchilna chang ve hman loin, khawvel ropuina le inhawitirnahai hnawtin lo buoi pal ei ti aw. Mani ring sukngar rawpa, thlarau suknur rawp hlak mi dam ei lo ni pal chun, ei Pathien hin ama hnungzui dingin tukhawm a phut lui ngai naw leiin, Thlarau Thienghlim chun to ṭawkin a mi fe khel el ding a nih. Bartimai mitdel chun Kristan a fe khel ding kha a phal naw a, a rawl nei po po insuin a khek a. Eini khawm hin khang ang lungril kha ei put ve a ngai a nih. Ding ṭha ṭhuna ban pharin Krista chu ko ve ngei tiu a, Lalpa, mi maksan naw rawh. I thlarau chu mi hung buk khum ve la, kan sungkuo, kan khawtlang, kan hnam hi mi thawi dam rawh. Sandamtu ngilnei, zaidam le nunnem tiin ei khek suok ve naw ding maw? Lalpan ei chunga zangaina an langtir rawp theina dingin tawp loin ṭawngṭai ei ta. Tirko Thilthawhai bung 2 chang 17-na thu kha ei lungrila vawng zing ei tiu. Ni nuhnungahai chun hieng hi hung ning a ta, mi po po chunga ka thlarau buk ka ta. Chuongchun in naupahai, in naunuhaiin ka thu hril an tih. In tlangvalhaiin inlarna hmung an ta, in tarhaiin manga mang an tih.